Amen. Cela siphakame esimeni ngenyawo. Hallelujah. Hallelujah. There is an ability that God Amen. is releasing to you. Amen. Kune ability ke uThixo ayikhuphayo. You will be a captor of those that you were captive of. Uzawuba ngabathimbi ke babo bebekuthimbile. Hallelujah. Amen. Uzawubuyiselwa endaweni yobuntloko bakho. You will be reinstated in your position of being a head. Uzawubuyiselwa endaweni yobukhosi bakho nobubingeleli bakho. You will be reinstated in your position of priesthood. Because that is your divine inheritance. Amen. Lilifa lakho elo. No weapon fashioned against you shall be able to prosper. Akukho sixhobo ke silolelwe wena esizawuphumelela. No tongue that shall rise against you in judgment. Akukho lwimi ke liza Will prosper. kuphakamela emgwebeni liza You kuphumelela. will divide all of those tongues. Amen. Uzawahlula Because you are the Son of God. ngoba ungunyana kaThixo. Hallelujah. Amen. You are the redeemed of God. Amen. Ungohlanguliweyo ke nguThixo. You don't have to succumb Amen. Awudingeki ukuthi to the unikezele. status quo of your family, Amen. Kwihlobo lefemeli yakho. but you are above that. Amen. Ungaphezu You are koko. called out. Amen. You are a new creature. Usisidalwa esitsha. All things are passed away. Zonke izinto ezindala Behold, zidlulile. new things have come. Amen. When we're dealing with the issue of deliverance, Xa sidila ke nehlobo lo-deliverance, we are not trying to do what Jesus has accomplished. asenzi le nto ke uThixo ayigqibileyo. We are not trying to do what Jesus has accomplished, Asizami ukwenza ke into uYesu ayigqibileyo. but we are enforcing what Jesus has accomplished. Kodwa ke sinyanzela le nto uThixo ke ayenzileyo. We become law enforcement agents Amen. Siba zii-law enforcement agents. to enforce the rule of God Amen. against those laws that were against us. Kuleyo mithetho ke ibingahambelani nathi. The Bible says that according to the book of Ezekiel, uthi akuzuphinda lithethwe eliqhalo in Israel Amen. Elithi oyise The fathers badle izidili ezimuncu have eaten, have consumed kwamthendevu amazinyo onyana. sour fruits and the teeth of their Ithi sons ngokwelo qhalo were blunt. alizuphinde libe khona, Amen. malingaphinde libe khona nakuwe. Ithi iBhayibhile lo utye idiliya ezimuncu Him who has consumed a sour fruit, nguye amazinyo wakhe azawuba. he is the one who will have blunt teeth. Meaning the soul that sinned, Amen. Umoya it is the owonayo one that will die. nguwo ozawufa. You will not die because of the sins of your grandfather. Awuzofela izono zoyihlomkhulu bakho. That is your inheritance. Amen. Bali itakishaya. Bari itiyashataya. But what the gates are trying to do, Into ke isango elizama ukuyenza, they are trying to bring you back to your past, bazama ukubuyisela Where you kwipast come from. yakho. your past weaknesses. Amen. They are reminding you of the past. Bayakukhumbuza ke ipast They are yakho. making cases against you in the heavenly courts according to your past. Amen. But we come into the heavenly courts with the blood of Jesus. Amen. Siza negazi likaKristu. Eli lithi lithetha izinto ezingcono The kunelika one that speaks better things than the blood of The Abel. blood of Christ is the one that is sprinkled. Amen. Igazi lofefe.